er þetta nafnið þitt? Já. Já. Hver er þetta? Sergei? Þú þekkir hann ekki neitt? Nei. Hvað er með þess að serpa að það segja? Þeir eru að rústa fyrir með fyrirtækir. Allir starfseminni. Þú gerir þetta. Stalst þessu frá konunni þinni? Hún kipti þetta. Pusti, brat. Jebači mu keo. Piči mu keo. These gentlemen are showing a particular interest in your business. Despite their funny accent, I doubt they were joking. Ust sve amateri ovdje, razumiješ? Ovat Island, to ti isto kod Disneyland, brate. Þetta eru naglar, herrþjálfun. Vopnaðir. Þetta er engin vellingatök. Come out and play, let's have some fun. Take off the rules and ruin.